инде ун тула. Ансар, тор! Нимә? Нимә? Бына әсәйеңдән телеграмма килде, беҙгә бүлмәне бушатырға кәрәк. Нимә булды? Нимә, нимә? Тор, Ансар, бар, фатир эҙлә. Телеңде йоттоңмо әллә? Тор! Өй, миңә шул кәрәк. Өйҙә бер тин дә аҡса юҡ. Ишетәһеңме? Ишетәм. Күпме әйтәм мин һиңә. Бар, авансыңды һора тип. Инде өс ай эшләйһең бит инде шул барельефыңды. Ҡасан эшләп бөтөрәһең? Өс айҙан. Өс айҙан. Өс айҙан. Һин нимә? Беҙҙе үлтерергә итәме, ә? Ниңә өс ай? Ниңә ҡалған рәссамдар уны бер айҙан эшләп бөтөрә? Ә һин уны 6 айға һуҙҙың. Беҙҙең башым ауырта, юҡмы саҡлана? Нисек йәшәмәк кәрәк ул? Бына аңлат миңә, аңлат. Ни өсөн мин бисәгә эсеп ҡайтам? Алла ҡараса, быны күргәҙмәһен астыҡ. Банкетҡа саҡырҙыҡ, ресторанға. Һәр кемде саҡырмы? Шунан, банкетҡа саҡырмай, шул тиклем эсеп ҡайтырғамы ни? Күңелләрем, Аллаһым, шуны. Эшләп эсмәһен инде хәҙер ирҙәр. Беҙ бит ғаиләбеҙҙе ҡарай алмайбыҙ. Фатир ала алмайбыҙ. Урамда йәшәйбеҙ. Ярай, ашама үҙеңде. Мин беләм, һиңә глава администрацияға барырға кәрәк. Мин белештем, ҡала ситендә яңы фатир һатыла 500 меңгә генә. Әгәр шул барельефыңды эшләп бөтөп авансын алһаң? Юҡ, һәммә бармайым мин. Ансар, ул бит һинең классташың. Ана шуға ла бармайым. Бер барҙым бит өс йыл элек. Үҙен шундай тота, хан мени. Минең һоранып инәлеп килеүемде генә теләй ул. Ул шундай талантлы бер мәхлүк ине бит, Фәрзәнә. Ул минең таланттан, минең дандан һәр саҡ көнләште. Ана шуға ла күрә алманы. Ялағайлыҡтан дала булып алды ла, мине кәметә алыуына ғәжәпләнә. Бармайым мин уға. Кәрәкә үҙең бар. Барҙым. Барҙың? Барҙым. Ҡасан барҙың? Ярты ай элек барҙым. Секретаршаны әйтеп ҡарағайным да, Ансарҙың ҡатынымын тип. Ҡабул итмәне, ваҡытым юҡ тине. Уңай саҡта минең килеүемде теләй. Мыҫҡыл итеү өсөн. Шиш бармайым мин уға. Теләһәң нимә эшләйбеҙ? 500 мең тап. 500 мең? 500 мең. Ҡайҙан табайым мин һиңә аҡсаны, Фәрзәнә? Бына бит Вәсил әйтә. Ул барельефының бер аҙналыҡ ҡына эше ҡалған ши. Шуны эшләп бөт тә авансын ал. Мин кемде танайым, Фәрзәнә? Вәсил бит рәссам түгел, халтурщик. Халтурщик. Ул халтурщиктың мастерскойы ла, үҙ бүлмәле фатиры ла, машинаһы ла бар. Ә һинең шедевр эшләүсенән нимәң бар? Бер нимәң дә юҡ. Шул барельефыңды бер аҙнала эшләп бөтөрәһең, вәт. Бөтөрә алмайым мин уны, Фәрзәнә. Ни өсөн аны эшләп бөтә алмайһың? Сәнә, барельеф ҡала уртаһында йөҙҙәр йыл тораса, әгәр мин халтур эшләп ҡуйһам, нимә тиеп киләһе быуын килеп торалар? Рәссам түгел, халтурщик булған. Ҡот осҡос. Киләһе быуын һиңә ни өсөн кәрәк? Һинең бөгөн ғаиләң ас, яланғас, йәшәргә фатиры юҡ. Әй, бер аҙнала эшләп бөтөрәһеңме? Юҡмы? Күңелем ҡушмай минең, Фәрзәнә. Ниңә кешенең ире ире һымаҡ, ғаиләһен дә, балаларын да, кәләшен дә ҡарай, ә минең иҙән алйот. Фәрзәнә, нишләп ирешәбеҙ һуң ул? Эшем юҡ, һал әле, юҡмы саҡ бына? Нә һиңә? Эй, Фәрзәнә, һинең ирең үлергә йөрөй, ә һин бөтөнләй. Бына, шулай бер ирбаҡ мырҙа тирләгән. Бисәһе 100 грамм йәлләгән. Ир ятҡан да үлгән. Үләйем, Төмөр. Үл, мин үләйемме? Әгәр минең һиңә кәрәгем дә юҡтыр, әгәр беҙгә айырылышырғалыр? Айырыл? Бындай ир булғансы. Ярай, ярай, айырылабыҙ. Бөгөн үк. Бар, Фәрзәнә! Бына хәҙер ысынлап та бер-беребеҙ өсөн үлдек. Һин минең өсөн, мин һинең өсөн. Кешеләр, күршеләр. Скорее назад. Сборная Бразилии атакует правым флангом. Кака с мячом. Как Кака с ним обращается. Ох, как Кака. Как Какой Кака финт. Закладывает, смещается вправо. Пас в штрафную площадку вне игры. Вне игры. Завозился. Увлекся. Между прочим, у Каки есть и более, естественно, широкое имя, но вот только так его в Бразилии называют, и я не вижу причин поступать, собственно говоря, с ним как-то иначе. Как и как, в конце концов, нормальное имя человеческое. Нисек ҡайта? Операция яһамайҙармы ни? Яңылышҡандар. Операцияға бер нәмә кәрәкмәй икән. Әйттем мин һиңә, күсмәйем, юҡ, күсәйек тә күсәйек. Фатирға аҡса теләгәнсе, бушлай йәшәрбеҙ. Ла, йәшәнек бушлай. Ә ниндәй шәп фатир ине. Ҡала уртаһы, арзан. Ҡайҙан таптың ошондай фатир? Мидхәт, мин бит яҡшыраҡ булһын тигәйнем. Яҡшыраҡ булһын. Мин әйттем, аңлаттым, ә һин. Күсәйек тә күсәйек. Апайым больницта ятаһың. Бына ятты. Ой, күп мыңға үҙемә әйткәнем бар, а. Тыңлама шул бисәләрҙе. Уларҙы тыңлаһаң, я ярыҡ кәмәгә ултыраһың, я сразу батаһың. Һеҙҙең сәсегеҙ оҙон әле. Ә аҡылығыҙ юҡ. Ҡәбәт башлы, уй. Ашарға бармы Рәхимә? Менә, мин икмәк алып ҡайттым, менә. Колбаса алмадыңмы ни? Аҡсам етмәне. Һинең һәр саҡ аҡсаң етмәй. Алып ҡайтып тораһың, һыуға кеүек юҡ була. Ҡайҙа әйтте һуңғы получим, ә? Ярай мин эсмәйем, әгәр уны асар кеүек эсһәм. Ҡайҙа эсмәйем минең? Мидхәт, менә балаларға яңы туфли алдым, яңы сандали алдым. Үтә фатир өсөн бурыс бар ине. Башланды. Килтер һөтөңдө. Мидхәт, Нимә? ҡара әле. Ана ҡушып, иртәнән тигәне төшкә белән машина ташы, машина ташы. Ниңә? Эй, аҡыра, аҡыра. Ояһын ҡош буламы ни? Ҡоштар ҡала кәрәк. Ә беҙ кешеләр. Мидхәт. Нимә? Әле генә больница апайым бер ҡатын менән таныштырҙы. Уларҙың кескәй генә өйҙәре бар икән. Баҡсаһы 500 меңгә генә һатам ти. Шунан? Берәй ерҙән шул 500 меңде тапһаҡ, Зәйтүнә, һинең саҡ ҡына аҡылың бармы? Бына ошондай тырнаҡ осондай ғына. Мидхәт! Беҙҙең әлеге ваҡытта колбаса алырлыҡ аҡсабыҙ юҡ. Ә мин 500 мең. Ҡайҙан табам мин уны? Ҡайҙан алам тим мин уны? Бөтә туғандарҙан һорайым, бурысҡа. Бына, эй, ҡыҙыҡ инде. Бөгөн киләләр, һиңә 10 мең һорағандар бирәме? Беҙ бит ул. Бөгөн бөтә кеше шулай. Эшһеҙ, аҡсаһыҙ ултыра. Аҡсаһы булһа бирмәйҙәр. Сөнки беләләр, алған кеше кире ҡайтара алмай. Меңәр меңәр квадрат фатир төҙөйҙәр бит, гәзиттәр яҙа. Көнө-төнө телевизор, радио һөйләй. Шуны алып булмаймы ни һуң? Сергей, бер фатир 100 квадрат метр, хаҡы 5 миллион, тәүге взнос 1 миллион. Ала алаһың шуны. Улар нимә эшләй, әммә нимә эшләй? Өйләнешкәнебеҙгә 15 йыл, 15 йыл кеше тупаһында. Минең түҙемем бөттө, Мидхәт. Тағы саҡ ҡына ошо йәшәһәм, миңә аҡылдан шашам, ялғыҙ ғына үләм. Эй, Зәйтүнә. Донъялар шулай киткәс ни эшләйһең инде? Башҡалар шулай итеп йәшәй тип. Үҙеңде тынысландыраһың да. Түҙәһең инде. Исмаһам аҡсаһы ла юҡ ине бит. Ҡайҙан булды, нимә тип шул ишектән киттек. Саҡ ҡына булһа ла бар ине бит. Эй, яйы сығыр әле. Муйын булһа, ҡамыт та табыла ул. Ҡайҙан табаһың, ә? Ҡайҙан табаһың, ә? Нимә тип, ә? Ҡайҙан табаһың, ә? Ә? Нервылар бөткән. Был Чечня псих яһаны мине. Ҡайсан Зәйтүнә, шул тиклем йән кереп китә. Алдында торған кешене һуғып китә. Ҡурҡам. Ҡайса үҙемде тота алмам да. Эй, Мидхәт, һин үләсәң дә, үҙеңде уйлама, мине уйла, балаларыңды, һин нимә эшләйбеҙ? Нимә эшләйбеҙ? Һин иртәгә, иртәгә үк беҙҙең ҡалҡан начальнигына барып ғәфү теләме? Юҡ, шул ғына етмәгән. Ул дурактан ғәфү итенгәнсе, эшһеҙ ултырам. Астан үләм. Мидхәт, ҡәҙерлем, хәҙерге заманда улай ғорур булырға ярамай. Саҡ ҡына ялағай, саҡ ҡына юха булырға кәрәк. Ялағай булып, нимәгә өлгәштең, ә? Арт яғыңа тибеп сығарып ебәрҙеләрме? Унда күршебеҙ Фәрҙәнә ғәйепле. Кәнтәй. Башымды ҡатырып, әллә нимәләр һөйләп ваҡытында бүлмәһе апайыма күсһә. Эйе, тоттороп ҡуйҙылар. Бигерәк бер ҡатланды инде Зәйтүнә. Ну, Мидхәт, ул нимә эшләйек бына? Нисек, нимә эшләйбеҙ? Менә йәшәргә урыныбыҙ юҡ бит унда, юҡ. Хоҙайым, нишләп шул тиклем рәхимһеҙ икән беҙгә тормош, ә? Бына совет власын әрләйҙәр. Ә унаулар йәштәр тураһында уйлай ине, фатирлар төҙөй ине. Ә былар, һей, тфү! Зәйтүнә, һин асыуланма инде миңә. Мин уларҙы ҡуҙғаттылар, сволочь. Ул Чечня псих яһаны мине. Мин бит һине яратам. Тик ҡайсаҡ ҡына. Асығыҙ, Фәрзәнә үлде! Асығыҙ! Асығыҙ! Фәрзәнә үлде! Асығыҙ! Мин нишләп Эштәр ҙур. Кем үлде? Фәрзәнә бөттө. Ул минең өсөн, мин уның өсөн. Уҫаллығыҙ инде. Нисек үлде? Эштәр ҙур. Бөгөн генә тере ине. Бөгөн тере ине. Ә хәҙер бөттө. Күңелдә бер ни ҡалманы. Ҡалманы. Врач? Ниңә? Врач ҡарарға тейеш. Кемде? Фәрзәнәне бәлки үлмәгәндер. Юҡ, юҡ, үлде ул, үлде. Килде врачтар. Ниңә? Килде, килде. Ҡалып киткәнме? Күңел бүлмә буп-буш. Бына ҡайғы. Да, брат. Ҡайғың бик ҙур. Һин эсәсе, ҡайғыңды баҫа ал. Так. Нимә уйлап тор. Ҡайғың бик ҙур, әт. Зәйтүнә, ҡоялым тағы. Юҡ, иҫерә бит. Ҡуй. Yes. Һеҙгә рәхмәт. Хәлемде аңланығыҙ. Мин ҡайтайым. Туҡтап тор. Нимә? Бындай саҡта кеше араһында булырға кәрәк. Ағай, ул китте. Ә һиңә ары йәшәргә кәрәк. Шуға күрә бына мин үҙем күп егеттәрҙе беләм, мин ҡарап ҡалам. Дөрөҫ, сөнки ваҡытында өйләнмәйҙәр. Юҡ, башҡаса өйләнеү юҡ. Туҡта әле. Ул ҡайғырҙан алтышҡа әйләнә. Шуға күрә тиҙерәк өйлән, брат. Бына мин эт Чечня егеттәренә барыһын әйтеп ҡуйҙым. Ҡайтығыҙ ҙа эт өйләнегеҙ. Юғиһә харап булаһығыҙ. Тыңламанылар. Бөтәһе лә эсеп үлеп бөттө. Тик мин генә өйләндем. Теремен әле. Шуға, брат, өйлән, немедленно өйлән. Мидхәт, бәлки бисәһең күнгәс. Ярай, ярай, күндерҙең, өйләнермен. Туҡта, туҡта, туҡта. Әй, бөгөн үк өйлән. Бөгөн? Ниңә улай ти? Беләһеңме, был ваҡытта күпме мәшәҡәт. Яңы бисә яңы бит. Бисәһең күнгәс, Мидхәт. Һиңә. Беҙ һиңә фатирлы Нисек? Дүрт бүлмәле. Ҡара, бер бүлмәңдә әсәйең торһа, икенсе бүлмәлә ҡатының менән тораһың. Ә был бүлмәңде беҙгә бирҙең, ә? Ризамы? Риза, риза. Бына аңлайһыңмы? Бына Зәйтүнәнең апаһы больницанан ҡайта. Беҙгә был бүлмәне бушатырға кәрәк буласаҡ. Шуға күсһәк. Нормально. Риза. Ярай, ярай, күсенегеҙ. Мидхәт, һин гений, гений. Зәйтүнә, ҡуй, алсам. Яңы ҡатыныңдан, һаулығынан эс әйҙә. Һеҙ уны беләһегеҙ. Ой, Зәйтүнәнең дә бер нисә подруга бар. Зәйтүнә! Хәҙер һайлай башлайбыҙ. Так, бында хатта ике бүлмәсе бар. Так, башта икеләнте йөрөмәк кәрәк. Зәйтүнә! Коробкалар ҡайҙа? Ниндәй коробкалар? Буш. Үсенгәндә ҡалған коробкалар. Ырғыттыңмы ни? Юҡ, юҡ, юҡ. Күсенәме? Бер сәғәттән. Бына ҡайтмаҫ тәгәрәнгә осрап тораһың. И! Күрсәт. Зәйтүнә! Бына, бына. Кем ул? Ғашиҡ ине. Бына хыялым тормошҡа ашты, брат. О, бының хатта ике фатиры бар. Бәхет бер килә килә икән. Бер бүлмәле һәм ике бүлмәле. Бер бүлмәлә әсәйем тора. Икенсе бүлмәлә ҡатыным бер торам. Ну, бәхетле. Юҡ, юҡ, мин өйләнмәйем мин уға. Һин ултыр. Эсмә. Сәкинә! Инде ҡыҙым. Ике фатирлы. Минән һорамайынса. Ярай, һинең ҡайғы менән башың эшләмәй. Шуға күрә эс тием. Сәкинә! Ярай, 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 ярай. Матурмы? Нормально. Эсһәң, вообще матур. Сәйә? Ҡарайым уны. Оҡшамаһа мин уға өйләнмәйем дә. Ки, брат, оҡшағанға 20-лә әйләнәләр. Ә унда 30 ҡыҙ фатирға әйләнәләр. Туҡта, ә ни ул 20-гә тиклем иргә сыҡҡан? Беләһеңме, Азат, минең ауылда. Мин әллә художник бөтөрҙө. Алдан әйтәм, халтура эшләмәйем. Ниндәй халтура ти, брат? Шедевр. Ҡараны. Мине эштән начальник ҡыуғайны, бит. Әйтәм, уның тыуған көнө. Может быть, портрет эшләргә? Алдан әйтәм, халтура эшләмәйем. Юҡ, ҡара һин уны. Мин һиңә фатирлы ҡатын таптым, ә һин бына фото сыҡҡан газетта, ҡара. Әйттем мин халтура юҡ. Ох, мин псих, мин Чечняны үткән. Эшләмәйем мин. А? Может, эшләйем, бына фото. Эшләмәйем мин һиңә. Эшләйем. Эшләмәйем. Ата, нимә булды? Эшләй ул. Нәжибә, һаумы? Һаумыһығыҙ? Таныш булығыҙ. Нәжибә, Сара. Һаумыһығыҙ? Ниһайәт, теге уҡытыусындағы мулланы уның исеме өләшкә Нәжибә килде. Улар бик яҡын әхирәттәр, артабан ул һөйләгән, Аса, мин бөтәһен дә аңлаттым, ул хәҙер һөйләгән. Ул кем белә, Аса? Картиналарны бик ярата. Исеме? Исеме Нәжибә. Эй, исеме нимәгә уға? Фатиры нисәү? Фатиры? Фатиры икәү. А, нисә бүлмәле? Бер һәм ике бүлмә. Бәй, абау мин түгелме? Мидхәт, хәҙер иң мөһиме танышығыҙ. Миңә барыһын потом аңлатам, йә? Нәжибә, ҡайҙа? Фото, фото. Бына фотоһы. О, Мисс Россия! Ҡара! Нисә йәшең уға? 32. Бәй, бында бит 20 тирәһе. Йәш. Йәш сағында төшкән, брат. Бик таныш күренә. Мин уны ҡайҙалыр күргән күк. Тимәк, хәл иттек, өйләнәһең. Ә хәҙер әйберҙәреңде йәп, Туҡта әле. Ә ни ул 32-гә хәтлем иргә сыҡмаған, ә? Сыҡҡайны, тик ире үлде. Үлгән? Йә Хоҙай! Был тиккә түгел. Нәжибә, йәшен тормай бөгөн әйбер. Эскән, ана ҡатынланған. Аҫылынған? Йә Хоҙай! Мин бит уҡығайным, ирҙәрҙе аҫылыныуға ҡатындар алып керә икән. Ваннаға инде еткән. Ә нисек ике фатир эләктергән? Беҙгә берәү ҙә юҡ, ә уға икәү. Аферистка түгелме? Бер фатиры әсәһенән ҡалған, икенсеһе иренән. Йә, етте! Өйләнгәндә күп һөйләмәйҙәр. Әйҙә, тор. Юҡ, юҡ, мин был ҡатынға өйләнмәйем. Мин вообще өйләнмәйем. Минең Фәрзәнәм тере. Өйләнәм тип минең араҡыны эсте, эстеләр. Хәҙер ҡайтырға булдым. Өйләнәм. Өйләнмәйем. Өйләнмәйем. Ярай, китһен, китһен. Ул ҡатындар менән йүгергән икән, эт тубығынан. Теләһә, ул бөгөн үк кейәүгә Бүтән һүҙҙәрҙе мин бер нимә лә әйтмәнем. Еще нисек әйттең? Өйләнмәйем, миңә фатирлы ҡатын кәрәкмәй. Әсәйемә бер бүлмәле фатир бирмәйем, бергә бүлмә ҡалдырмайым. Әсәһе беҙҙең бүлмәбеҙ юҡ. Шуға күрә беҙгә бүлмә кәрәк. Ул һеҙҙең проблемағыҙ. Ҡарайым. Туҡта әле. Ансар минең һүҙҙән сыҡмайсың. Аңла шуны. Мин ошо ҡатынды алып киләм. Ул минең ҡатыным, уны ала. Һиңә сыҡ тиһәм, һинең ҡатыныңды алам. Аңланыңмы? Миңә посредник кәрәкме? Ансар. Туҡта әле. Миңә ир кәрәкме, әллә водительме? Водитель дә кәрәк. Ирҙән беҙгә кеше. Ал мине бөгөн водитель бөгөн. Ә ирҙе һиңә үҙем табып бирәм. Ҡайҙа? Ҡайҙан табып бирәм? Берҙән-бер ир ана бөгөн пәйҙә булды. Уның ҡатыны үлгән тигән хәбәр таралғас, бөтә ҡатындар тревога менән күтәрелделәр. Юҡ ул ирҙә. Ансар, кил бында. Апай, ниңә уға шул ҡәҙәр йәбештең? Мин Ансарһыҙ бер ҡайҙа ла бармайым. Апай, һин барып сәй ҡуяп тор, әле хәҙер килеп етәбеҙ. Хәҙер беҙгә барабыҙ. Ә тороп ошонда. Ансар, ниңә ебеп төштөң? Знай, смирно живот убрать. Миңә ҡыйын. Йә, кисә күпме ташланың? Банкет булғайны. Ярай, бөгөндән өйгә барып ҡунырһың, иртәгә эшкә тотонабыҙ. Тимәк, Туҡта әле. Әсәһең ҡайҙа итәме? ҡайҙа һуң уның әсәһе? Санаторийҙа. Өс көндән ҡайтам. Ярай, ҡайтҡас та уҡ күрербеҙ. Тимәк, бүлмә. Һеҙҙең хаҡығыҙ юҡ. Һеҙ не имеете права. Ансар, ул бит һине урлай. Үҙенә әйләндерҙе. Торсонма! Мин бер ҡайҙа ла бармайым. Бараһың, брат, бараһың, киләм. Юҡ, һеҙҙең хаҡығыҙ юҡ. Ансар бер ҡайҙа ла бармай. Барыр тием. Ул данлыҡлы рәссам. Ул йөк ташырға түгел. Уның ауыры тейеш. Апай, ниңә бында ҡысҡыра, ә? Тауышыңды бер ишетәм, коридорға бар. Бер, ике. Зинһар, тыйма! Мидхәт! Ярай, ярай. Тыңлағыҙ ҙа, апай. Тағы бер тауышыңды ишетәм әле. Коридорҙа буласаҡһың. Ансар, мин дә һинең талантыңды хөрмәт итәм. Мин бит һиңә эш бирәм, аҡса бирәм. Һинең эшең айына 5 көн эшләйәсәк, ҡалған 25 көндәрен мин түләп төшөрәсәк. Коридорға. Бының өсөн миңә өйләнергә тейешме? Ә ниңә мин? Ирҙәр бөткәнме әллә? Бөткән. Нисек бөткән? Урам тулы ир. Ҡайҙа? Ҡайҙа ул ирҙәр? Күрһәт миңә. Мин күрмәнем. Бына Төркиәгә айына 2 тапҡыр осам. Самолет тулы бисәләр, оло-оло шкаф ҙурлыҡ, сумкалар тейәп йөрөй бисәләр. Юл төҙөйҙәр бисәләр, донъя көтәләр бисәләр, бөтә ерҙә бисәләр, юҡ ул ерҙә. Бына минең дә ирем аварияла һәләк булды. Юҡ ул ерҙәр. Булған ерҙәр ана йә кәләш алып бөткәндәр, булмағандары йә эсеп, эскесегә әйләнеп бөткәндәр. Бына минең дә ҡатыным үлде тигән хәбәр таралғас, бөтә ҡатындар тревога менән күтәрелде. Бына шуға мин бында. Баралмайым, бармайым мин. Һин дә, һин бит данлыҡлы рәссам. Һинән дә яҡшыраҡ кеше юҡ был донъяла. Дөрөҫ. Ти, бына мин һеҙҙе тыңлап ултырам да әле. Ну и дуры вы, бисәләр, куропатки! Ҡарағыҙ бында! Көс бар, төҫ бар, характер бар, баш бар, телохранитель, карантин! А был нимә? Быҙау, сепрәк яуҙыр ҡулынан. Ишетәһегеҙ уны? Хәбирә! Он мине водитель, конструктор, механик, строитель, телохранитель. Не подведу. Һинең бисәң. Вся не стена, отопление. Мин кеше бәхетен боҙоп, үҙ бәхетемде төҙөргә теләм. Бик болу ти. Бөгөн үк 500 меңгә бирҙе. Ҡала ситендә фатир алабыҙ. Шунда йәшәсәм. Ә иртә мин уға үҙем табып бирәм иртәгә. Яратам дәүәтәләрҙе. Әйҙә, керәйексе. Ансар, Ансар, мин һине алданым. Нисек? Нәжиә юҡ ул. Нәжиә ул мин. Нәжибә. Баштан әйтергә оялдым. Мин бит һине мәктәп йылдарынан уҡ яратам. Тик һин мине күрмәй ҙә инең. Һәр бер күргәҙмәгә йөрөй инең. Һин ихтирам да, иғтибар ҙа итмәнең. Мин һине яратам, Ансар. Һин дә миңә оҡшайһың да ул тик. Шулай булғас, бер фатирҙа көн йәшәрбеҙ, икенсеһендә әсәйем. Әсәйем? Туҡта, минең бер уй бар, я, тороп тор. Мин хәҙер һөйләшеп киләм. Кем менән? Ҡатыны менән, түгел, рухы менән. Туҡта, туҡта, туҡта! Шунан туйҙыңмы эсеп? Туйҙым. Ҡайҙа эстең? Күршеләрҙә. Ансар, һин бит үҙең үҙеңдән көләһең. Алар һине түбәнһетеү өсөн юрамал ҡоя. Күршеләрең бик кабырга теләмәйҙәр ине шул. Һабындар өсөн мине үлде тип әйтергә тура килде. Нимә тинең? Нимә, нимә? Мин бит үзем үлде инем, мин дә һине үлде тинем. Зато сразу ҡуйҙылар. Все, был крах, һуңғы нөктә, Ансар, бөткән алкаш. Мине немедленно больницаға алып китергә кәрәк. Все, әйҙә, билет. Фәрзәнә, туҡта. Юҡ, туҡтамайым. Барам, мин туҡта. Ҡалала бер ирҙә ҡалмаған икән. Ҡала ялтып бисәләр менән тулған. Белая горячка. Ҡыйын. Һин үлде тигән өйгә килеп еттең. Ни өсөн? Мин ирҙе алырға. Һин алкашың кемгә кәрәк? Ышанмайһыңмы? Береһе бизнесменша. Бына. Һин йөрөргә. Нимә эшләргә? Һин йөрөргә. Тағы нисә миллион тине машина алырға. Аллаһы ҡайҙа? Алманым. Алырға кәрәк ине. Әле улар ир туған тиҙә. Икенсе фатир бирәм ти. Уның ни шулай фатиры күпме? Фатиры бар. Береһендә бер йәшәрбеҙ ти. Икенсеһендә әсәйем йәшәрбеҙ ти. Бер ни ҙә аңламайым. Алкаш, эскесе йөрөсөн, фатир, 500 мең. Әллә мин иҫәпләнеп барамы? Сәлимә, әгәр беҙ ошо мөмкинселектән файҙаланмаһаҡ, ысынлап та итә. Нимә әйтмәксеһең? Нимә тип, беҙгә 500 меңде йәки фатирҙы алырға кәрәк. Нисек? Нисек, нисек, белмәйем нисек. Һин бит айыҡ, әйт берәү. Улар бит мине үлгән тип уйлай. Ну, Нимә ну? әйҙә уйлайым үлгәнсе, ә? Ошо 500 меңде алайыҡ та, әйме? Фатирысын түләйек. Йәки икенсе вариант. Ике фатирлы бисәнең бер фатирына балалар менән үҫтерәйек. Ә һин ҡайҙа йәшәйһең? Ә нимә? Ҡайҙа йәшәйһең? Мин йәшәмәйем. Ах, һин, уйнаш! Кәләштәр булып киттем, а? Мин һине ялҡыттым, а? Ул бисә нервлар менән кешенең законлы ирен. Сәлимә, Ҡайҙа улар? Күршеләрҙә. Мин уларҙы күргән, күрмәгәндәрен күрәм. Ҡайҙа улар? Вот и осталось Минең хәҙер күренмәй. снять усталость. Ҡайғырма. Минең атайымдан ике Запорожец ҡалған әле. Уныһы ярар. Алһаҡ, берәй нимә алабыҙ. Мин әле ҡайттың да ни? Нимә эшләп тора инең, ә? Нимә, нимә? Үбешеп тора инек. Юҡ, яңы нимә эшләп тора инең, ә? Үбешеп тора инек тием. Ах, һин кәнтәй! Кеше янында йөрөйме? Күрһәтәм һиңә! Күрһәтәм! Күрһәтәм! Кәрәкме һиңә? Фатир кәрәкме тием. Ниңә кәрәк? Ниндәй ниндәй фатир? Хәлиә бөгөн үк беҙгә 500 мең аҡса бирәм тине. Һәм мин шул аҡсаға ҡала ситендә фатир алаһың. Нишләп алаһың? Алабыҙ тием. Алабыҙ түгел шул, аңлайһыңмы? Бына һин 10 йыл өйҙән өйгә йөрөйһөң, мин һине уйлап, балаларҙы уйлап, шуға алаһың. Вот. Был бит, был бит. Шулай шул. Аңлайһыңмы, мин Хәбиргә эшкә күсәм. Унда водитель, грузчик буласаҡмын. Ҡайтып йөрөп булмаҫ. Унда көнө, төнө эш. Нисек күсәһең? Эшкә урынлашам тиген. Күсмәйем шул, бәхеткәйем. Унда әйтәм бит, көнө төнө эш. Мин ҡайтып йөрөп булмаҫ тиген. Шулаймы, ә? Кемгә монда кәрәк, а? Кемгә? Ансар, был нимә ул? Мин үлдем! Мин үлдем! Ул минең рухым менән Танышырсам, бөтә телевизорҙан күрһәтәләр, газеталарҙа яҙалар. Ә ул шундай ҡыйын. Мин ул тиеп, балалар тиеп. Ә ул өрмәгән ергә уны онотмайым. Бына уның рәхмәте. Бөтә ерҙәр сволочь! Минеңсә, бөтәһенә лә уның ҡатыны Фәрзәнә ғәйепле. Ул бит Ансарҙы кәмһетә. Ансар ҙа шундай йәл. Бөтә ирҙәр бер, бай, матур кисә күрһәләр, артынан эйәреп китә торалар. Ә балалары бисәре әйт киләһендә мәшәм. Фәрзәнә уны яратмай. Кешеләр алдында нисек әрләп торса уны. Сит кешеләр алдында йөҙөн йыртты, мыҫҡыл итте. Ә ул Ә ул шундай йәл, шундай һүҙҙәрҙән һуң бахыр ирҙәр нишләһен инде? Буштан бушҡа күңелен емереп. Инегеҙ асыҡ. Мөмкинме? Фәрзәнә китте. Оятың юҡ икән. Ниңә килдең, ә? Донъянан үтеп ҡалған. Үлтермәгәндә рәхмәт әйт, белдеңме? Һа, нимә? Ул Нәжибәне үлтергән тейеш. Ә мин һине! Ҡайҙа бит хәҙер? Ҡайҙа беләйем мин һинең психиреңде? Ә, хәҙер псих булып киттеңме? Ҡайҙа ултырғанда һин? Ә мин уны уйлап псих тиһең. Ярай, мин ҡайтайым. Төрөп ҡуйырға юҡ. Ә нимә турала ҡас тейһең? Белмәйем. Хәҙер нишләргә лә белмәйем. Һеҙ уйлайһығыҙ, мине ир артынан килгән тип. Ә мин бит Ансарҙы мәктәп йылдарынан уҡ яратам. Йәшәгем килмәйме? Әллә Асылата ғашиҡһың инде? Күптән ғашиҡ ҡыҙҙарҙы күргән юҡ ине. Кем музей экспонаты? Фәрзәнә уны яратмай, яратмай. Ансар уйлай Фәрзәнә берәр ҡабат аҡылға ултырыр әле тип. Ә мин беләм, ундай ҡатындар бер ҡабат та аҡылға ултырмай ул. Нәжибә, мин бер әйтәм. Мин бер ваҡыт Ансарҙы Нәйҙең Фәрзәнәне күрҙем. Ул имеш тә сынаяҡ тота. Был шунда яңғырап күтәрҙе. Как будто бы өйө янған әле. Мин кергән туҡтаманы, ҡыҙарынып сығып киттем. Кит! Всё, Ансарҙы Фәрзәнәнән ҡотҡарыр кәрәк. Уның ижады халыҡҡа кәрәк. Уның үҙе кәрәк бит. Ҡыҙҙар. Ә һинең ирең ҡайҙа? Үлде. Нисек үлде? Ансар ҙа шулай йөрөр-йөрөр ҙә эсеп аҡылланып ҡуя. Ул бит Ә ижад бәлки ул һинең менән торһа аҡылланыр ине. Беренсе иреңдең аҡыллы. Ул эсте, эсте. Минең унда бер ғәйебем дә юҡ. Аңланыңмы? Ә ниңә эсте? Ирҙәр бит буштан бушҡа эсә башламайҙар. ташлайым бахырҡайым. Булыр әле бер мәл аҡсаны ла, фатиры ла. Һинең иң ҙур бәләгең шунда. Һинең аҡсаны да, фатирыңы да булмаясаҡ. Нишләп була тип әйтәһең? Мидхәткә эшкә генә урынлашырға кәрәк. Шунан Эшкә урынлашыр, аҡсаны да ашамлыҡтан артмаясаҡ. Булмай һинең фатирың. Һин ниңә улай тип әйтәһең дә? Һин кем шул тиклем, ә? Сөнки һинең Мидхәтең ул лидер түгел. Ә был тормошта лидерҙар ғына уңышҡа өлгәшә. Фатирығыҙ һеҙҙең барыбер булмаясаҡ. Я Хоҙай. Ә хәҙер беҙгә нимә эшләй баһына? Нисек беҙгә фатир алырға? Белмәйем. Уныһы һеҙҙең проблема. Мин бер фатирға индермәйем инде. Әле унда туғандарым йәшәй. Ана Нәжибә һиңә фатирын бирһә лә, һин уға Мидхәтте иң уҡы. Миңә Мидхәт күп ерҙәр оҡшамай. Оҡшамай имеш. Нимә һиңә ул оҡшамай, ә? Уның күк ерҙәргә һикереп тороп бейер инең әле. Оҡшамай имеш. Оҡшамаҫлығын бит, кемдәр булған ә? Ә? Зәйтүнәкәй, ғәфү ит, зинһар. Мин бит Хәбирә әйткәнгә генә. Мидхәт һәйбәт бит ул. Ысынмы? Эй, Хоҙайым, нимә генә эшләйем икән быға? Нимә эшләйем быға? Нәхәле балалар да көтә хәҙер. Нәмә әйтәм унда? Тағы күзләр киенде. Улар әйтәләр, әсәй, шул тиклем ялыҡтыҡ ошондай тормоштан. Ҡасан үҙебеҙҙең фатир була тигән булалар. Мәктәптән мәктәпкә күсеп йөрөргә ауыр тиҙәр. Йөрәгем әрней шул саҡта. Эй, Хоҙайым, шул өйгә күрмәйенсә үлеп китәмен инде. Ярай, Зәйтүнә. Күсегеҙ минең бер фатирға. Барыбер бер бүлмә буш тора. Күсегеҙ. Һиңә, һинең фатирыңа. Эйе, йәшәгеҙ бара. Юҡ, һин быны ысын әйтәһеңме? Әлбиттә, ысын әйтәм. Аҡсағыҙ ҙа кәрәкмәй, бер нимәгеҙ ҙә кәрәкмәй, йәшәгеҙ. Ә Мидхәтеңде эшкә алырмын. Ә-ә! Аңладым! Мин Мидхәтте аласағым, ә? Ишәр бит! Мидхәтеңде мин аҡсаһын да алалар. Просто йәл бит, ҡайҙа барып йәшәргә көтә алдылар, килтерә алмай. Эй, Хоҙайым, нишләп шул тиклем рәхимһеҙ икән беҙгә яҙмышы? Нишләп, нишләп? Ни ошо хөкүмәт беҙҙең күктәргә ятаҡтар төҙөмәй икән? Малосемейкалар. Эй, Хоҙайым. Икеләтер инем дә бит әйтәм бит әле, унда туғандарым йәшәй. Эй, Хоҙайым. Ире булһа фатир, фатиры булһа Ниңә тормош шулай икән, ә? Шунса бала күтәргән ҡатындарҙы күрһәм, шунда күҙҙәремә йәштәр тула. Улар шундай бәхетле. Ә минең балам юҡ. Ниңә икән? Ниңә, эй, Аллаҡайым? Зәйтүнә, күсегеҙ минең фатирыма. Юҡ, күсмәйем. Күсәһеңме, юҡмы, һуңғы тапҡыр. Күсмәйем, мин һинән ҡурҡам. Эй, күсмә лә, дура. Ана йәшә, үҙең фатирһыҙ, ирең эшһеҙ, балаларың ас яланғас. Урамда табылыр әле. Эйе, табылыр. Урамда ла үләсәкһегеҙ фатир. Зәйтүнәкәйем, һин бит ҡот осҡос хәлдә. Нисек кенә ярҙам итәйем, кеше шундай ҡот осҡос хәлдә булған ваҡытта. Кеше былай тип яраланғас. Нигә миңә был аҡсалар? Ал, 500 мең. Ана ҡала ситендә фатир бар. Ал. Нимә ул? Аҡса? Аҡса? Нимәгә ул миңә? Мин бит уны бер ҡасан да ҡайтара алмайым. Ҡайтарырһығыҙ әле мин. Кәрәк. Хәбирә, һин шундай изге күңелле кеше, мин һине шундай һуңды тип уйламағайным. Юҡ, мин ала алмайым, ала алмайым. Ну, Зәйтүнә, ал, ал, Хәбирә бит бизнесмен, шуға 500 мең бер ни тормай, ал. Алайым микән? Алайым микән? Ҡулым да бармай бит әй. Ярай, ни булһа ла була. Алай! Бей, ул бит 500 мең. 500 мең! 500 мең! Ул бит минең үҙемдең өйөм була, үҙ фатирым була. Ҡыҙҙар, ҡыҙҙар, был төш түгелме? Юҡ. Мин бит йышҡа төштә күрәм бит әй. Беләһеңме? Йоҡлап ятам да, һайҙа, өй алғанмын икән. Фатир. Шуға уйлайым да. Әле төш түгел, мин ана алмайым. Төш түгел. Юҡ, был ҡотлайым Зәйтүнә. Рәхмәт. Тик ниңәлер миңә хәҙер моңайып, кешенең аҡсаһын тартып алған кеүекмен. Хәбирә, һин шундай йөрәк кеше, һин шундай йөрәк кеше. Рәхмәт, рәхмәт, һин шундай изге кеше. Ярай, ярай, бөтөрөнмә, Зәйтүнәкәй. Нисек инде бөтөрөнмә? 500 кеше дә күбрәк акча эшләячәк. Тагы да арттырачаксың. Күбрәк акчагыз була. Хатын кәрәләр янына бит торырлык иде. Әйеме? Вот, бик кызык тәкъдим, әлбәттә. Мин яхшылап уйладым. Бик яхшылап уйладым. Әгәр дә һин акчаны алмаһаң, мин дә Мидхәткә алмайым. Әй, акчамны бирмәем дә, Мидхәтемне дә алмайым. Бетте. Всё, бетте. Ал Мидхәтне, всё бетте. Акылым шашты. Мин яхшы уйладым. Әгәр дә акчаны алмаһаң, мин дә Мидхәтне бирмәйем. Бетте. Менә янә көпә-көндез кеше ирен тартып алды булса. Хәзер мин алмыйм. Артык алмадың да, һуң. Мин бит һиңә, мин һиңә акча, мин һиңә ир. Мин бит һинең иреңне һатып алдым булса. Ә бу ханый. Кемнән торган? Әйдә кемнән? Ай! Алай да акыллы гына. Һөйләште генә, килеште. Мин һеҙҙән көнләшәм. Хәҙерге кешеләр шулай булырға тейешләр. Бу бит интеллигентлык бит. Ә Фәрзәнәлә ул юҡ. Кызлар. Фәрзәнәле бит Зәйтүнә. Әгәр дә уға аңлатһаң. Уның менән һөйләшеп буламы? Сәсеңде юҡ буламы? Уның бер яҡшысы була ул. Әллә кем белә. Әллә бер бүлмәле фатирыңды бирәм тиһең. Юҡ, ул һиңә килешә. Ә Хәлилә белән? Юҡ, юҡ, ҡыҙҙар, минән булмай. Сәсен ҡалдыра килер. Һаман да минекелә башым ауыртып тора. Уф, дура! Хәбирә, әллә һөйләшеп ҡарайһың? Юҡ, ҡыҙҙар, әйттем бит. Мин ул хатын менән һөйләшкәнсе, лучше пантера. Ну, Хәбирә, зинһар, буш итмә. Ә нимә тәҡдим итә алам? Нимә, нимә? Һинең бүтән нимәң дә бар. Һин бит бай машинаға тигән аҡсаңды Зәйтүнәгә бирҙең. Минең ирем Ильяс машинам тора. Шуны һиңә бирәм. Арзан хаҡҡа һатам. Хәбирә, зинһар, үкенеп ҡара. Хәбирә, мин булдыра. Аттым һине. Нимәгә килдең? Ҡара әле, һин бая миңә юҡҡа салдың. Шунан. Минең был ситуацияла бер ниндәй ҙә ғәйебем юҡ. Бисәле ирҙәр янында йөрөгән яңы бисәләр һәр саҡ ғәйепле. Ҡыҙыҡ һүҙҙәр. Хаҡ, яҙып алырға кәрәк. Нимәгә килдең? Ошолай эшләгәнме? Нимәгә килдең? Зәйтүнәләргә килгәйнем, уларҙа записка тора, 20 минуттан ҡайтабыҙ тигән. Мин һеҙҙә көтөп торам. Юҡ, тышта көт. Ҡара әле, һин ниңә шул ҡәҙәр асыу әйтерем, мин һинең өйөңдө тартып алырға килгәнмен. Бына һине бар сығырға бына. Кәрәк булһа, шунда торам да ҡалам, ишеттең? Хәҙер полиция саҡыртам. Саҡырт, мин уларға 20 мең аҡса бирәм дә, һин мине туҡманып, улар мине ҡулға аласың. Мин үҙем дә мин кешене үлтерә лә алам. Беренсенән, был һинең өйөң түгел, ә икенсенән, әсәйең ҡайтһа, ҡайҙа торам? Был һинең эшең түгел. Әлбиттә, минең эшем түгел. Просто йәл. Күпкә ҡайҙа барып йәшәргемде күҙ алдыма ла килтерә алмайым. Ҡара әле, көтәһең икән, шунда көт. Теймә нервыма. Совет классын әйтәм. Шул ҡәҙәрем шәп ине. Сиратта тораһың йылдар буйы. Әммә барыбер фатир алаһың. Ә хәҙер кешеләргә аҡсаң булмаһа, фатирың юҡ. Миллионлап ҡына. Ҡыйын тормош шул ҡәҙәрем. Ҡыйын. Етте тием. Ярай. Вообще. Мин Зәйтүнәләргә вино килтергәйнем. Бар, настроение юҡ. Бер көсәм. Мә, тығыл. Рәхмәт. Эсәһеңме? Юҡ, мин эскесе түгел. Беләһеңме, һиңә бер кәңәшем бар. Күңелгә ҡыйын булған саҡта бер рюмка эсеп ебәрһәң, шул ҡәҙәр рәхәт. Бөтә проблемаларың юғалған кеүек. Бына мин һиңә кергәндә ҡурҡа-ҡурҡа инем. Ә хәҙер бөтөнләй ҡурҡмайым. Мин хатта Һа? Хәҙер һылыуҡайҙа ҡатнашҡан ҡыҙға оҡшай башланың. Килмә яныма, кәмем түгел, иҫерек тисәләр ҙә. Ярай инде торма. Сүзсез кеүек. Юҡ тинем бит. Мә, эсеп ебәрҙе. Юҡ тинем. Һорама ҡайҙан алғанды, эсеп ебәр ҡалғанды. Мин бит күрәм, күңелең күңелгә ҡыйын. Эс, хәҙер китә ул. Бәйләнсек тә икәнһең дә. Ярай, мине дә юҡ, кәйефем юҡ. Һа? Әйткәндәй, минең һиңә бер кәңәшем бар. Әйт. Юҡ, әйтмәйем. Һин һаман да уҫалһың. Йөрөшөрбөҙ булғас, әйтеп тормам. Тик шуныһы ғәжәп, был кәңәш һинең тормошоңдо үҙгәртәсәк, һин бәхетле ҡатынға әүереләсәк. Улай була алмай. Була ала. Әйҙә бәхәсләшәбеҙ. Бәхәсләшеп тә тормайыҡ, улай булмай ҙа. Башым гөл бирергә әҙер. Әйт. Әйт. Юҡ, һин һаман да уҫал. Ҡайҙан беләһең? Күҙеңдән күренеп тора, йә тупаҡ ҡойроҡтан. Эс тағы. Һин мине эскесегә әйләндереп бөтәһең инде. Эскесегә әйләнер өсөн ҡәҙерлем бер система эсеп бөтөргә кәрәк. Әйҙә, танышығыҙ. Ярай. Бына хәҙер мин дә һиңә матур булып күренә башланым. Һин кергәндә үк матур инең. Юҡ, мин кергәндә һиңә Мәскәй әбей һымаҡ күренә инем, оноттоңмо ни? Мәскәй әбей бындай матур күлдәк кеймәй. Бына ошо күлдәк. Күптән тора. Миңә ундай аҡса төшөмә лә кергәне юҡ. Беләмен, Ансар инде ярты йыл өйгә аҡса килтермәй. Хәҙер яңы килтермәй, взносҡа нимә киткәнен күҙ алдыма ла килтерә алмайым. Фәрзәнә, мөмкинме бер һорау? Йә. Һин Ансарҙы яратаһыңмы? Мин уны һөйәм. Һин уны яратмайһың кеүек тойола, нисектер. Белмәйем. Алда ярата инем дә, хәҙер китә лә алмайым. Беләмен, ошо аҡсаһыҙ, фатирһыҙ тормош шул тиклем ялҡытты, күңелемде ҡатырҙы. Хатта ҡайһы саҡ Ансарҙы күргәс, үлтергем килә. Эй, Хоҙайым, ғәфү ит инде мине. Ҡайһы саҡ уны күрһәм, шулай һарыу ҡайнап китә. Ә һин беләһеңме? Ул бит эшләй ала, тырышһа бит ул аҡса эшләй ала, тик тырышмай. Бөтә ғаиләһенә лә, балаларына ла төкөрөп ҡарай, принцип һаҡлайым тип. Мин уны хәҙер күрә лә алмайым. Фәрзәнә, мин ысынын һөйләйем. Нимә уйлағанымды әйттем инде. Был бит ҡот осҡос, мин былай икәнен тип уйламағайным. Әйтмә шунда. Әйткәндәй, беҙ бит Зәйтүнә менән алмаштыҡ. Мин уға 500 мең аҡса бирҙем. Ул бөгөндән үк ҡала ситенән фатир һатып ала. Бөттө уның фатиры. Алмай инде бит. Мидхәтте. Мидхәтте. Нимә ҡәҙерлем, был бизнес тормошо. Мин дә Мидхәт тә уға, балаларына ярҙам итеп торасаҡбыҙ. Мидхәтте 500 меңгә һатты инде. Һатты түгел, был бигерәк насар яңғырай. Алмашты, бар. Мин аңлайым һинең кәңәшеңде. Фәрзәнә, һин бит аҡыллы ҡатын. Һин Азатты барыбер күрә алмайһың. Ә теләһәң, бөгөндән үк фатирлы буласаҡ. Азат хат тип инде. Хат түгел. Алмаштыра. Фатирға. Ә нисә бүлмәле фатирға? Бер. Нишләп бит әле. Юк, бер бүлмәле генә фатир. Аны үзегез хәл итәдегез. Иң мөһиме, минем ризалыгым. Белмим, мин нимә эшләргә? Ярай, Ансардан бәхет тә күреп булмады, ирешүгә баш сыкмай. Ирле хатын булып яшәп карыйм, хәзер фатирлы булып яшәп карыйм әле. Беләһеңме, менә шул балаларым дияр. Тик фатирдан фатирга, мәктәптән мәктәпкә күсеп йөреп, шулай арып беткәннәр инде. Нишләргә? Менә ничек рәтле тормыш эшли алмаган ирде ничек яратам инде? Димәк, алмаштырам. Юк, алмаштырмаем. Һатам! Иремне һатам! Сиңа риза булу кирәк. Риза булмай ди. Фатир тапканда риза булмаганнар. Кабул итергә ярамай, әзерләп әйтергә кирәк. Нимә ул әйтә? Тоттың да әйттең. Еще бастың. Дөрес. Юк кадәр улай әйтһәң, эшне бозабыз. Философик яктан нигезләп, демографик һәм экономик яктан исбатлап әйтергә кирәк. Дөрес. Ә то ризалашмаһалар дип эшлибез, ә? Бына һин укытыусы булараҡ, уҡыусыларға аңлатҡан кеүек, сәйнәп ҡаптырыр уларға, ә то минең нервым. Әйе. Һаумы! Бәй, ниңә бергә йыйылғанһығыҙ әле ул? Һеҙҙе көтәбеҙ. Һағындыҡ. Һағындырырмы? Туҡтағыҙ әле. Ниңә көләһегеҙ ул? Көлгәнгә көләбеҙ. Ә һеҙ ниңә көләһегеҙ? Бәй, һеҙ көлгәндә беҙ ҙә көләбеҙ. Бына, мин нимә әйткем килә. Беҙҙең кәйефебеҙ булғанына беҙ бик шатбыҙ. Бына мин, йәғни Ансар, шуны әйтәбеҙ. Бына уйлап ҡараһаҡ, һеҙ дүртегеҙ ҙә бәхетһеҙ. Әй, шул. Аңлауығыҙ бик яҡшы. Фәрзәнә лә, Зәйтүнә лә, һеҙ алай. Иртәгә бүлмәләрҙе ҡалдырып, тышта буласаҡтар, балалар менән. Эйе, Хәбирә менән беҙҙә фатир юҡ. Өйҙә юҡ, фатир бар. Нигә юҡ эҙләр, юҡ. Юҡ Хәҙер, тиерлек. бигерәк тә хәҙерге заманда яҡшы ирҙәрҙе шәм менән дә эҙләп табып булмай. Во, во. Хоҙай. Юҡ эҙләр, юҡ та. Юҡ тиерлек. Мин һәм Ансар. Эйе, Ансар, һеҙҙән дә яҡшы ирҙәр юҡ. Ой, рәхмәт, Нәжибә, вәтеп. Юғары һауалар мин бик рәхмәт теләмен. Ҡыҙлар, мин бына нимә әйткем килә. Беҙҙе дүртегеҙҙе лә бәхетле итеп була. Эйе. Бына, Зәйтүнәне Хәбирәгә. Өй булһа, беҙгә икегеҙгә. Ир булһа, вот. Шулай. Эйе, риза, риза. Риза, риза. Риза, әлбиттә риза. Бындай бәхет кемгә татый әле? Так, Ансар, әй, ҡурҡам була. Бына ҡара, ҡыҙлар түгел, аҡыллы. Фәрзәнә, һин дә ризамы? Әлбиттә риза. Риза булмай. Мин һине бер ҡасан да йәберләмәм. Зәйтүнә, мин һинең аҡыллы икәнеңде белә инем, шул тиклем. Мидхәт, Мидхәт, минең өйөм була, балаларымдың өйө була. Дуҫтар, бына йыуырға кәрәк. Ансар, Ансарҙан рюмкаларҙы ҡайҙа? Рамазан Ансарға. Ансар, Ҡайҙа? Ҡайҙа, риза? Ансар, әйҙә, бүләк ҡуйып. Кисәк килә. Һәт, Беләм, риза. Тарих итмәк. Таҗиклар закон тарафы була, таташлары. Ә без ни? Тектердек законга. Икебезгә, икебезгә, икешәребезгә, Тукта! Ничә инде бу ике бисә? Мин һине һатып алдым! Ә мин һине хатыныңа ничек бу акча бит? Йөри монда! Нәмә? Тукта! Тукта! Зәйтүн, нәмә? Башың шәрәмендә. Мине ашарга аттыңмы? Ну, нәмә? Мине кол кеүек, әйбер кеүек. Мин нәмә, кайда акчам? Акчам дигән, бир. Бир акчам. Бар итәй турыда, ха? Акчам. Риза булды. Акчам миңа тора, аласың алды. Безне әйбер кеүек, кол кеүек. Безне мыскыл итеп, бездән көлеп, бир акчаны. Кызлар, егетләр, улай эш бармай. Кызлар, һеҙгә фатир кәрәкме? Әллә бөтәһе лә элеккесә ҡалһынмы? Һеҙ аптырайһығыҙмы әллә ул? Мин 500 мең аҡсамды уға бирҙем. Мин уның ерен һатып алдым. Ниндәй ебәрҙем? Tamam. Элина Усманова, Ринат Ризванов, Руслан Ишгарин, Диана Вакилова.